Tšau kõigile, Jan siin ja järjekordne nädal on mööda läinud ja muidugi, mis siin muud ikka kui mängupunkri saata aeg on käes. Palju uudiseid, nädala soovitus, ajaloo nurk ja mis mängud see nädal ilmuvad. Lähme vaatame järgi. No nüüd me ei saa ükski saade vist ülega ümber Epic Gamesi Fortnite Battle Royaleist. Kui me eelmine nädal rääkisime sellest, et Fortnite Battle Royale tuleb ka mobiilidele, siis nüüdseks on juba iOS-i jaoks testserveris üleval. Ja on ka proovimas käidud. Mäng jookseb üllatavalt hästi, ilma mingisuguste probleemideta. Ainukse miinusena, mis välja tuuakse, on see, et esiteks mobiili peal on natuke raske mängida, kuna sa pead touchscreeni kasutama. Ja taas tahtmata võid valele nuppule vajutada, mis võib tähendada Battle Royaleis ka surma. Ja teiseks on ka see, et kuna ekraan on pisike, siis on suht raske vaenlast märgata. Aga noh, see selleks, eks harjutamine meistriks, nagu öeldakse. Lisaks on PC-mängu tulnud ka raadiotel õhitavad pommid, mis on üllatavalt populaarseks saanud. Muidugi kõik on õnnelikud, kui saab õhata pommi niimoodi, et vaenlane surma saab, mitte olla see vaenlane või see inimene, kes siis selle pommi otsa satub. Aga see selleks. Ka crossplayst saame natukene rääkida, nimelt kõik on paadis, väljartud Sony ei taha mitte mingit moodi kuidagi lasta Xboxi ja PS4 omanike omavahel crossplayst kokku. Ma ei siia aru saanud nagu miks, et kas nad tõesti siis kardavad seda Xboxi nii jõhkralt või siis ongi probleem see, et ei, nemad on meie konkurent ja meid ei huvita see, mis sest, et Microsoft on päris mitu korda öelnud, et nende poolt on go ja antke tuld. Et Sony võiks jalad kõhvalt välja võtta, alla neelatama, ma ei tea, mingi kibestumuse või juba teab, mis asja seda takistab, väidetavad nad väidavad, et nad kaitsevad oma kasutajad sellega, et kas siis Xboxi kasutajad on nii palju hullemad kui PSN-i kasutajad. Kahtlen sellest tugevalt, et ma arvan, et täpselt samasugused kasutajad on mõlemal platformil, et tehke see crossplay ära. Mõelge, kui nii-öelda populaarseks nii-öelda mõlemad konsooliks muutuksid, et ei ole vahet, mille peal mängin, kas ma mängin Xboxi peal või mängin ma PS4 peal, ma saan kõigi koos mängida. See oleks jumala fantastiline. Mõelge, kui suurem player base. Ära kui olla lollid, ütleks selle peal ainult. Tehke ära see. Tehke ära. Ega siis PlayerUnknown Battlegrounds ei saa Fortniteist mitte mingil juhul kehvem olla. Nii on ka PUBGist olemas täiesti mobiiliversioon ja samamoodi hetkeseiduga siis testversioon. Kus samamoodi kurdetakse selle üle, et kraavi pisike, et mul on vaenlas suht raske märgata. Ja lisaks muidugi ka see, et mobiili touchscreeniga on natuke ebamugav mängida. Proovitud erinevaid Bluetooth pulte ka, aga kahjuks mäng neid ära ei tunnista. Ma loodan, et see Bluetooth pultide tuli ikkagi tuleb. See oleks mobiiliplatformile nagu annaks nagu mingigi väiksema eelis. Ma võtlen, et touchscreeni saab selle üldse meeldi, et ta mängu mängida. Aga mäng pidi jooksma väga üllatavalt hästi. Arvastas seda, et PC peal on praegu sel hetkel nii-öelda selle PUBGil tehnilisi probleeme päris palju, kus mäng ei pruugi joosta kõige paremini. Mobiilimänge me kajastame seekord kohe eriti ohtralt, et Ark Survivali tegijad on teavitanud, et Ark Survival Evolved jõuab ka mobiilile, siis Androidile ja iOSile. Varsti peaks hakkama juba Close Beta, et kellel huvi on, siis ma panen descriptionisse ka linki, et kus saate nii-öelda Close Betasse ühineda. Lubatud on päris palju, et esiteks 50 mängijaga koos online tuge, plus siis ka korralik single player osa saame näha. Vähemalt lubadused on päris suured ja palju toetavad, aga mis sest välja tuleb, seda näitab vaid aeg. Selle nädalal tegi ka Twitchi streamer Ninja, kes mängib enamjaolt ainult Fortnite tõsise vaatajate rekordi. Eelmine vaatajate rekord League of Legendsi mängija Tyler ühe poolt, mis oli 400 000, on päris suure numbriga üle löödud. Ja praeguseks uueks rekordiks on 600 000 vaatajat korraga, üle 600 000 oli. Ja põhjus on väga lihtne, sest et Ninja ka ühines ühte punti ja voice chatiga
Ameerikas väga tuntud räppar nimega Drake. Andke andeks, mina teda kahjuks ei tea. Ma tõesti ei suuda tänava muusikaga ennast kursis hoida kogu aeg, et ma olen vanakooli austaja, eriti mis puutub räppi, siis just vanakooli räppe. Aga see selleks, et vaatajate rekord on praegu see hetkeks ikka väga, väga suuresti üle löödud, et saame näha siis, kes siis järgmine on. Kusjuures Ninja mainis vähemalt, et räppar Drake oskab päris hästi Fortnite'i mängida. Te kujutate ette, milline näeks välja päris elus Street Fighter 2. Selles suhtes tuleb üks tõsine AR, ehk siis augmented reality lend appi, kes on rohkem tuntud kui first person Mario mänguga, mis oli tehtud HoloLensi jaoks, on nüüd tulnud välja mobiilirakendusega World Fighter, oli vist World Fighter. Vaatame kohe. Real World Warrior, sorry, äldasin valesti. Real World Warrior, mis siis projekteerib augmented reality ära kasutades üks kõikku maailma. Street Fighter on kahest tuntud tegelased ja nendeks on täiesti kakel. Taustas olevas videos saate näha, et päris huvitav mängida niimoodi tänava peal otsa või siis söögilava peal või siis parkas näiteks mõnda autot lõhkuda. Väga väid asju ikka viitsevad inimesed välja mõelda. Paar mängupunkrist saadet tagasi rääkisime Fallouti mooderite grupeeringust nimega Capital Wasteland, kelle projektiks oli siis kogu Fallout 3 mäng tuua Fallout 4 üle. Aga praeguses hetkeks on kogu projekt saanud tagasi löögi ja projekti eeskõneleja on öelnud, et antud projekt panaks kinni praegus hetkeks. Ja just põhjuseks on nii-öelda autoriõiguse kaitse, kuna nad soovisid Fallout 3 tuua kogu voice actingu üle, siis mitte kätte ei pandi isegi ette Bethesda. Ei, Bethesda ei ole siin üldse see pahalane. Vaid pigem on probleemiks just see, et Fallout 3 andsid päris suured Hollywoodi staarid oma hääle nii-öelda tegelastele ja need olid seotud ainult konkreetse projektiga, ehk mujal projektides nii hääli kasutada ei tohi. Ja kui nüüd nad peaksid selle hääled siis üle tooma, siis tekitab päris suuri legaalseid konflikte neil ja suured on seda kohtuskäimust. Selle tõttu nad on projekti nagu lõpetanud üle üldse. Küsiti küll nende käest, et miks te ise hääli sisse ei loe, siis nad ütlesid, et see oleks liiga suur ja töömahukas ettevõtmine, et nad on sellest seda arutanud ja praeguse hetkeks on siis kogu sellest projektist loobunud. Kahju muidugi, et oleks päris vägev olnud Fallout 3 mängida Fallout 4 uuendat mootorpeal. Ehk Bethesda võtab mingil hetkel käsil asja ja nii-öelda ajab litsentsitingimused kordanik, toob meile Fallout 3 remasteri. See oleks päris vägev. Fallout 1 ja 2 siis remasteri teha muidugi. See oleks eriti vägev. Väga kaua oodatud rollimängu Pillars of Eternity teine osa nimega Deadfire on praegu hetkeks edasi lükatud. Algselt pidi ta ilmuma juba 3. aprillil, kuid nüüdseks on edasi lükatud natuke üle kuu aja ja kuueks reliiskuvajaks on 8. mai. Ma loodame, et see tuleb mängule kasuks ainult, ehk siis mäng on veel rohkem viimistatud ja veel toredam ja vägevam ja suurem. Mina ootan seda mängu väga. Ma olen tõsine Pillarsi austaja, et plaan on isegi mingil hetkel streamis. Esimene ja teine osa läbi mängida. Tuleb päris pikalt streami. Me kõik teame, mis juhtus Star Wars Battlefront 2, kus siis EA lootboxid või siis mikrotransaktsioonid on päris kõvasti segadust ja pahandust külvanud. Sisuliselt oli online mäng pay to win. Aga nüüd on siis EA lõpuks jalad kõhuvalt välja võtnud ja kogu nii-öelda mikrotransaktsioonide süsteemi ümber teinud. Ehk enam seda ei saa sealt endale mingisuguseid imevidinaid muretseda päris raha eest, et online mängus nii-öelda parem olla. Vaid kõik asjad, mis sa saad osta saad päris raast, on kosmeetilised. Tähendab seda, et saad enda, ma ei tea, punase rüü osta või kollase mõõga või jumal teab, või ostad seal mingid kuidima õlakud või jumal teab, mida saad osta. Et lõpuks ometi on nagu EA siis nii-öelda õppinud asjast. Ma saan aru, et nad on väga raske ennast muuta, alastas seda, et kui palju nii-öelda mikrotransaktsioonid neile raha sisse toovad. Aga see pay to win online mängudes ei sobi mitte mingil juhul.
muideks, kas keegi on Star Wars Battlefronti pikemalt mänginud, et ma ise ei jõudnud, on ta üldse väärt, eriti just online osa. Ubisofti võidusõidu mäng nimega The Crew 2 lükati edasi, algselt oli ta vist, algne kuupäev oli 16. märts või. On nüüdseks saanud uue kuupäeva, milleks on siis 26. juuni ja võrreldes esimese osaga on uuendustane juurde lisatud see, et nüüd ei ole ainult autod, vaid sul on võimalik kihutada ka kiirpaatide, lennukite ja mootoratega ka lisaks. Saame siis näha, et kui hea on, on üldse meil mängupukli vaatajad, kes seda mängu meeleitikult ootavad. Minule endale isiklikult see mäng väga ei istunud. Ma olen rohkem pigem sõike Forza ja Dirt Rally austaja. Viimasest Splinter Cell mängust on meil päris palju aega möödas. Ja nüüd on siis Amazon Kanada pool siis täiesti kogemata lekitanud meile suure tõenäosusega uue Splinter Celli. Nimelt Amazon Kanada poodi ilmus kahtlastel põhjustel Splinter Cell 2018 mängu nimi. Kas see nüüd tegelikult ka tõele vastab, seda me ei tea, sest see mäng eemaldati sealt väga kiiresti kaane piltiga midagi seal muidugi ei olnud juures, et oli ainult nagu nimetus. Ehk siis loodame. Mina küll ootaks seda Splinter Celli, sest eelmised kaks tükki olid tõsiselt väga fantastilised mängud ja mulle Conviction meeldis eriti, et Ubisoftil oleks võibolla aeg see Sam Fisher tagasi tuua. Pika ja kuulsusrika ajalooga kaklusmäng nimega Soul Calibur. Saab meil uue osa, mis peaks ilmuma siis PC ja PS4 ja Xbox One konsoolile juba selle aasta teises pooles. Näeks on päris Soul Calibur 6. Ja praegu hetkeks me teame, et Geralt of Rivia, ehk siis Witcheri seeria kurikuulus kangelane, on üks tegelastest, kellele siis võimalik kakelda. Trailer järgi näevad tema oskused päris vägevad välja. Level 1 käest võis kohe küsida praegu hetkel, et noh, kas Soul Calibur 6 on siis uus mängutöö ja kaklusmäng, millega võistlema hakatakse. Tomb Raideri film möllab meil kinodes ja lihas Square Enix on siis teavitanud, et uus Tomb Raideri mäng nimega Shadow of the Tomb Raider ilmub juba 14. septembril. Selle kohta on muidugi treilerid ja lekkeid juba päris pikka aega olnud, aga nüüd on siis ka kuupäev lõpikult paigas ja ametlikult kinnitatud Square Enixi poolt. Et saame siis näha, kas tuleb samaväärne mäng nagu esimesed kaks, mis on Crystal Dynamicsi poolt tehtud. Aga praegust uut Tomb Raiderit valmistab ette Eidos Montreal, kelle käe alt on ilmunud viimased kaks teuseks, et Crystal Dynamics on hetkel ametis uue Avengersi mänguga. Loodame, et Eidos Montreal ei rikku seda elamust ära ja teeb samaväärse Tomb Raideri mängu nagu oli Tomb Raider ja Rise of Tomb Raider. Kui ma nüüd õigeti mäletan, siis 2015 aasta E3 läksid Final Fantasy fännid täiesti pööraseks, sest et Square Enix kuulutas välja, et Final Fantasy 7 siis, mida loetakse Final Fantasy kõige paremaks mänguks üldse, saab remake'i ja korraliku remake'i. Fännid olid täiesti pöörased, aga nüüd ligi 4 aastat on läinud vaikus olnud. Me oleme mingi paari uudise nuppu näinud sellest, aga sisuliselt nagu midagi nagu uut ja huvitavad. Nüüd siis on välja tulnud, et Square Enix on hakanud otsima töötajad lõpuks selle projekti tarbeks. 4 aastat läks aega ja juba otsime töötajad ja millal uutav mäng tuleb siis 2025 või 2030. Ehk vaadates seda aja nii-öelda liigutamise kiirust, siis ma arvan, et enne 2020 me ei näe seda mängu mitte mingil juhul. Ja olemegi jõudnud ajaloo räävadele. Seekord räägime natukene teise maailmasõja kaotajatest, ehk Jaapanist. Nagu teame, Jaapan kaotas teise maailmasõja ja see tähendas, et päris paljud maailma riigid nii-öelda keeldusid Jaapani kauba ostmisest. Ja see keeld näiteks Lõuna-Koreast kestis päris pikalt. Et selle tõttu näiteks Jaapanis toodetud Nintendo ja Sega konsoolid jõudsid Lõuna-Koreasse
turule küll jõudsid, aga hoopis hoopis teistsuguste nimed all. Näiteks NES ehk Nintendo Entertainment System, kõige esimene Famicom, oli Lõuna-Koreas Hyundai all ja Hyundai oli siis nii-öelda turustaja ja nimeks oli tal Gamboy C-tähega. Sega Genesis näiteks oli Gamboy. Gameboy oli siis mini Gamboy ja nii-öelda, et aga näiteks mõelda, et nii-öelda see embargo siis Jaapani kaupadele kestis nagu nii kaua, et nii Nintendo kui Sega suutsid välja lasta nagu mingi 4 või 5 konsooli, mis olid Lõuna-Koreas läksid kas siis Samsungi või Hyundai toodanguna üle üldse müüki. Vaat nädala soovituseks on meil seekord tõsiselt imelik mäng. Ja see on pigem ei ole suunitatud meil kõigile mängurite, ideeliselt võivad kõik mängurid seda mängu mängida, aga ta on pigem suunatud rohkem kontoriinimestele, kes arvutatega tööd teavad. Ja seekord ma soovitan Windows 8 või Windows 10 versiooni mängust nimega Solitaire. Tegemist on ülimalt laheda kaardimänguga. Ja mis nii-öelda tõstab esile just selle Windows 8 ja Windows 10 versiooni on siis erinevad challenge'id, kus see on siis igapäeval 5 erinevad challenge'id viiele erinevale solitaire mängulaadile, kus siis tuleb neid ära lahendada. Positiivne on see, et kõigile challenge'itele on alati lahendus. Alati on neile lahendus on olemas. Ja niimoodi saab nagu 6-6 minna, et igapäev saab midagi ära lahendada. Miks teus kontori inimestele põnev on see, et enamus mängud on tegelikult on suht lühikesed. Ja nad on täpselt sellised mõnusad, et nad tõmbavad siin korraks nagu rutiinist välja, et sa puhkad nagu oma aju tööst, sõike 5-10 minutit ja kasutad mõistust nagu teismoodi natukene. Et mina vahepeal mängisin kontoris seda täpselt samamoodi mängisingi, et just eesmärgiga, et korraks tõmmata ennast nii-öelda sellest töörütmist korraks välja ja siis uue värske nagu mõttega tagasi minna, et mulle need challenge'id nagu meeldisid hullu pööra, et need avardasid nagu seda mõtlemist nagu päris korralikult, et seal mõne challenge'iga pidi päris korralikult peadma. Muidugi saab ka traditsioonilise viisi mängida kõigist viiest erinevast võimalusest, et ei pea challenge'id just tegema. Aga mäng on tõesti fantastiliselt palju uuendusi saanud, et võrreldes sellega, mis ta kunagi oli, ta on väärt mängimist. Ta on tõesti hea mäng. Ta on väga hea ajavide, kelle muidugi tahtmist võib ju mängida seda ka päris kaartidega, et ei pea arvutekraanil seda just mängima. Aga selle nädala soovitus ongi siis Solitaire ja just Windows 8 ja Windows 10 versioon. Nii, ajaloos oleme tuhninud juba, nädala soovitus oleme edasi andnud, stream uudised mul väga palju ei ole. Et sellel nädal nagu ikka jätkame oma väga suurt kannatustarada mängus Nioh. See mäng on brutaalne ja raske ja kiire, aga sellegi poolest on hea. Muidu ma ei mängiks seda mängu. Aga kolmapäeval teeme natuke teistsuguse streami ja teeme VR Wednesday või siis mängime mingit põnevalt uuemat VR-mängu. Et laual on praegusel hetkel sellised mängud nagu Bravo Team, mida võiks mängida ja võiks samamoodi vaadata ka võibolla Star Treki. Ühesõnaga, näeme, mida mängime ja mida põnevalt teeme. Aga kolmapäeval teeme VR Teami, et natukene vahetust nii-öelda Niohile. Ma kujutan ette, et vaadata pidevalt mind suremas kogu aeg võib päris tüütu olla. Ja selline see saade saigi. Oli uudiseid. Nädala soovitus sai edasi antud, ajaloost tuhnisime, rääksime natuke uue nädala striimidest. Nüüd ei ole midagi muud meil jäänud, kui vaadata, mida põnevat mängudest meil see nädal ka poeletile jõuavad. Aga teie kohtume üsna peatselt, olge tublid ja tšau!